La Prima táreplerde júrippiz. Biraz haqıyqat mına jaydı alıp, zor qılıp remontlap, dizayn menen kirip ala qoysań, qatnasatın joralarıń kóbeyip ketedi ǵo. Qádimgidey toy-merekege shaqırıspaq, otırayıq, ájaǵa qalaysań dep turatınlardan aldıńızda kútilmegende bir neshshesi payda bolıp qaladı. Bul kimgedur jaqpawı múmkin, biraq ashıq haqıyqat. Sonday joralarıńız bolsa, kommentariyaǵa belgilep ketiń, yamasa bir layk basıp jiberseńiz, ózim túsinip alaman, bar eken-aw dep. 6 sotıklı korobka jaǵdayındaǵı úy. Ózlerińiz qálegendey etip sıbap alıń, qálegendey etip remontlap alıń degen úylerimizdiń biri usı boladı. 699 million kelisemiz, qaytamız dep turǵan jer, úydiń artqı tárepi. Házirshe bul jerden kiriledi, negizgi tiykarǵı kiriw ornı bul. Jámi altı xanalı úy. Eger altı xana jetpeydi deytin bolsańız, bul jerden de mansard qılıp, jáne de bólmeler sanın kóbeytseńiz boladı. Oppa. Minekey. Úyge usılay kirip kelinedi, minekey. Úydiń baslanıwı usınday boladı. Bul astı tazalıq buwını boladı, hájetxana hám taǵı basqa sonday. Tuwrılap kelgende usınday bir xoll boladı, úlken, jaqsı. Shep qolda usınday keń miymanxana. 6-ǵa 7 degen hám de bul tárepte jáne 7 dep pe, anaw úlken eken 7-den. Usınday kvadratnıy jáne bir kishi miymanxana yamasa jası úlken ata-analarımız ushın páste jataqxana boladı. Bul qapı jawıladı hám de bul jer keń, dım jaqsı asxanaǵa aylanadı. Bilmeytinler ushın jáne bir márte aytıp óteyin, bul úydi jasaw qálpine keltiremen degenshe biz qurılıs materiallarınan shegirmeli vaucherlar beriw arqalı keminde 50 millionlar átirapında járdem ete alamız. Bul sizge kóp zatıńızǵa as qatadı. Teksheniń qoyılıw mexanizmine tán bergen bolsańız kerek, mine, usılay etip islengen hám de bul tárepte qarap turatuǵın balkon, La Primanıń qası. Bul jerde derlik 90% úyler, eki etajlı úyler, eki qabatlı úyler. Demek, másele basqasha bul jerlerde. Ekinshi qabattıń xollı. Bul ekinshi qabat ushın sanuzel, tazalıq buwını yamasa bul, mine, men aytqan jer. Usı jerden kirip kelemiz. Keń bir basqasha, jáne bir yamasa eki bólme shólkemlestirse boladı eken. Ekinshi qabattaǵı birinshi jataqxana. Aynanı ashıp, dalaǵa qarap tursańız, jáne eki etaj úyler aldıńızda. Minekey, bul tárepte La Prima restoranı bar. Minekey. Demek, qalǵan bólmeler menen tanıstıramız. Keń ata-analar jataqxanası hám de jáne bir keń ata-analar jataqxanası. Júdá keń boladı eken, yaǵnıy aytqanda, qáytip túsindirsem eken? Kelinińizge hám de balańızǵa keń ata-analar jataqxanası, ózińizge de keń ata-analar jataqxanası, balalarǵa boladı ol kishkentay. Sonday, buyırsın, jaqsı kúnlerińizge nesip etsin deymiz. Birinshi hám de ekinshi qabatı tolıq taza plitadan bastırılǵan, gerbishler de paydalanılmaǵan, gerbishler zavodtan ıssılay tap-taza qılıp alıp kelingen. 699 million. Bul jerlerde maǵlıwmat ushın aytıp ótemen, jer orınnıń ózi qımbat, máyli, qımbat bola qoysın, áne sol jer orınnıń ózi joq bul jerlerde. Ekinshi maǵlıwmat, úyińizdiń túbinde tap mınanday market bar eken, ne zat jetpey qalsa, tawsılıp qalǵan bolsa, ala qoyasızlar. Shıraylı. Durıs qılınatuǵın isler barshılıq. Soǵan jarasa arzan. Bılay bahalanadı, 400 millionǵa jete me, xop, planına alıp qarayıq basqa jaǵında. Jetpeydi, álbette. Sonday. 699 million kelisemiz degen jerine kelip turıptı. Úydi satıp alıw ushın 90 kodı menen 705 50 55 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Satıp ala qoysańız, vaucherlardı alıp ketiwdi umıtpań. Bizdi baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge hár túrli usınıslar beriwde dawam etemiz. Keyingi video postlarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.